En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amados hermanos y hermanas en Cristo Jesús, hoy nos reunimos para reflexionar sobre el amor incondicional y la protección que San Roque, el Santo de los Perros, nos brinda a través de su intercesión. En un mundo donde a menudo luchamos por encontrar genuino cariño y comprensión, los corazones leales y los ojos llenos de amor de nuestros compañeros peludos nos recuerdan la belleza de la conexión pura. En estos seres especiales vemos reflejado el amor incondicional que Dios nos ofrece y el llamado a cuidar y proteger a los más vulnerables, como San Roque hizo en su vida. En la historia de la humanidad, hemos sido bendecidos con amigos de cuatro patas que nos ofrecen su compañía sin juzgarnos y nos brindan consuelo en momentos de soledad. San Roque, quien experimentó la soledad y el aislamiento durante su vida, comprende la importancia de tener un amigo leal a nuestro lado. Oh, amado San Roque, protector y amigo de los perros y de todos los seres que necesitan tu cuidado, acudimos a ti con humildad y esperanza en nuestros corazones. Tú, quien experimentó el dolor y la enfermedad en tu propio cuerpo, comprendes el sufrimiento de nuestras queridas mascotas. Te pedimos, querido santo, que intercedas ante el trono de Dios en favor de mi mascota, quien está pasando por momentos de enfermedad y debilidad. San Roque, fuiste canonizado por haberte sacrificado por los más necesitados. Hoy necesito pedirte un gran favor. Mi perrito está muy enfermo y temo por su vida. Quiero implorarte que restaure su salud en la brevedad posible. No soporto ver sufrir a mi mascota y es por esto que acudo a ti con humildad para pedirte que me ayudes. Amado San Roque, te encomendamos la salud y el bienestar de nuestro fiel compañero de cuatro patas. Te pedimos que, al igual que fuiste sanado y protegido en tu vida terrenal, extiendas tu mano compasiva sobre mi mascota y le concedas la sanación que tanto necesita. Que tus bendiciones caigan sobre él, restaurando su vitalidad y llenando su cuerpo con la fortaleza que proviene del amor de Dios. En la Escritura, en el libro de Isaías 41:10, Dios nos dice: no temas, porque yo estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios que te fortalece. Siempre te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. Confiamos en estas palabras y en tu poderosa intercesión, oh San Roque. Pedimos que mi perrito sienta la presencia reconfortante de Dios en cada momento de su proceso de sanación. Tú, poderoso Salvador de la vida canina, acude en ayuda de mi perro, para que vuelva a estar sano y fuerte como siempre lo fue. No permitas que deje de acompañarme. Oh Santo poderoso y misericordioso, hoy te pido con mucha humildad que por favor no dejes de oírme y me mires con ojos de piedad para concederme este gran favor que hoy te pido. Oh San Roque, modelo de compasión y sacrificio, te pedimos que ilumines a los médicos y cuidadores que atienden a los animales enfermos, para que sean instrumentos de la providencia divina en la vida de estas criaturas que también forman parte de la creación de Dios. Que su dedicación y cuidado reflejen el amor que Dios siente por todas sus criaturas. Voy a amar mucho más a mi mascota y voy a contar a todo el mundo que tú me la curaste,
para divulgar tu fama como santo protector de los perros. Además, tú eres el sanador de grandes epidemias, y si haces esto por los hombres, ¿por qué no lo vas a hacer por las mascotas que también les amas? Si por retribución, aquel perro que salvó tu vida, cuando tu cuerpo se cubrió de llagas, tú has salvado a tantos perros. Salva ahora a mi perrito que tanto amo y permítele que me acompañe un tiempo más. Oh poderoso y milagroso San Roque, rico de cuna, rico de amor, y moriste como un mendigo por el amor al prójimo. Salva a mi pobre animalito, y yo te prometo eterno agradecimiento y devoción por este gran favor concedido por amor a los más necesitados. Encomendamos esta oración en tu intercesión, confiando en que tu amor y bondad serán derramados sobre mi fiel compañero. Te agradecemos por escuchar nuestras súplicas y por acompañarnos en este tiempo de necesidad. Que la salud y la alegría llenen nuevamente la vida de mi mascota y que su recuperación sea un testimonio viviente de tu poderosa intercesión. En el nombre de Jesús, oramos con fe y confianza. Amén. Gloria a Dios en el cielo, y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios, Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo Único Jesucristo. Que el Señor bendiga cada uno de nuestros corazones con la certeza de su amor constante y su presencia sanadora. Que la paz de Cristo esté siempre con ustedes. Queridos hermanos y hermanas, encomendemos a nuestros queridos amigos peludos a San Roque, sabiendo que su amor y protección se extiende más allá de nuestras circunstancias. Que esta oración nos recuerde la importancia de cuidar y amar a todas las criaturas de Dios, y que en cada mirada de ellos veamos un reflejo de amor incondicional que Dios tiene por cada uno de nosotros. Amén. Recuerda darle me gusta a este video, recomiéndanos y compártenos con quienes creas que necesiten esta poderosa oración. No olvides suscribirte y activar la campanita para que puedas recibir los mensajes que nuestro Señor tiene para nosotros.